Ve gol. 1-1. 1-1. Nihat tek başına mücadele edecek. Kendine güveniyor. Evet, tek vurabilirsin. Nihat Doğan tek kaldı, mücadeleyi bırakmıyor. Gol! Kamera kayıtlarına bakacağız. Kamera kayıtlarına bakacağız. Adam götüme sürüyor. Al bu ne bu? Bu ne abi bu ne? Bu ne? Orası ne? Orası ne anlıyor? Ben ne konuşuyorsun? Nihat sakin. Adam götümüzü çıkarıyor. Hiçbir şey yok diyorsun ya. Yardım geldi diyelim. Gel kahve gel. Ya gel. Ya sakin. Çarptı mı çarpmadı mı ona bakacağız ya. Yani çarptığına kimse bir şey demiyor. Çarptı zaten. Foul mü değil mi yani?